Fisik. Bung, kok tanya. Dari dimma, Bung, kok tanya? Wes, lho. Ta' bâdâ pertanyaan polè, engka' Jao, Anita, silakan èngghi di bangku sè kosong. Video di setengah aku. Ayo, Anita, ayo, entar ka kantin bareng kaulâ. Iya, ayo. Dah. Terus, terus. Wes, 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 padâ bisa jelasaken ya, Bu. Nah. Ya. Dâri dimma bhâi kalian, Pak Guru? Saporana, Bu, kaulâ kabit marè ngakan. Bagus, ngadi bal. Saporana, Bu, ghellâ' kantin antrè. Oke, makanya. Dâ' iyâ rèya, Nit. Boy jârèya pacarra Lisa. Tapè kan kaulâ lo' onèng mon Boy nèka pacarra Lisa. Terus kenapa mon lo' amaksod, anapa mè' agandeng tangan Boy? Tapè kan sè agandeng tangan kaulâ nèka Boy, bukan kaulâ. Wes, banyak-banyak pètè deh. Pola bâdâ rèng ajhuwâl. Lo' tao, cuy, apa bâdâ sè nangès, cuy. Ayo, entaren. Ayo. Eh, Anita, apa? Boy, he, jâ' ngolok, sebenarnya ngolok Lisa, bânnè Anita. Ah, turun. Boy, Lisa jâ cewekna bâ'na. Ya, tapè kaulâ lo' terro bhâreng Lisa, bân kaulâ la bhusen. Oh, bâ'na mèlè rowa dâri engko'. Jikalau kau cinta, benar-benar cinta, jangan katakan kamu tidak cinta. Jikalau kau sayang, benar-benar sayang, tak hanya kata atau rasa, kau harus tunjukkan.